Hello guys, welcome back to my channel SG Sepilar Gipun. So, hari ni saya mau pi KK, tapi saya naik bas saja sebab tadi saya kerja malam, jadi saya tidak mau ambil risiko lah. Mana tahu tertidur time drive kan. Tujuan saya pi KK hari ini, ada saya mau pi urus bah. Saya mau pi urus tu apa? Tu lesen PSV. Office dorang sana Alam Mesra tu. Jadi, kebetulan hari ini saya off, tidak kerja. Bolehlah pi urus semua tu kan hari ini. Alright, saya mau pi cari bas sudah ni. Jom jalan. Okey, sekarang kita dapat bas sudah. Dan untunglah duduk di depan lagi ni. Okey, sekarang kami berhenti. Siapa yang mau pi tandas, boleh pi tandas. Okey guys, mari kita teruskan perjalanan kita. Okey guys, sampai di KK sudah. Tapi keadaan sekarang hujan. Jadi ini masalah besar sebab susah saya mau bergerak ni. Saya kira-kira mau anu bah tu hari ini. Mau naik bas. Bas pergi sana Alam Mesra tu, tempat tu pejabat MyKad, tapi macam mana mau bergerak kalau hujan, mau pi tempat tu bas tu. Apa pun terpaksa request Grab atau MyKad lah ni. Tidak apalah. Okey, mari kita request. Dulu aku di kastam dulu. Oh, kastam. Balik, oh. Kami yang mula-mula buka kastam di Keningau tu. Oh, begitu. Saya sana dulu. Tapi setahun saya sana, balik ke KL. Saya tinggal, saya orang Tuaran, tapi rumah kami sana di Ramaya, Penampang. Oh, di Ramaya. Ah, ya, ada juga kenalannya di sana tu. Di Taman Malakon. Sekarang auntie, apa, uncle pencen sudah. Nah, mau pulang-pulang ke Bingkor lah kami ni. Tapi gitu. Tengok sit exam macam mana ni karat ni. Mana kau tinggal di Keningau? Di mana? Di yang rumah kau ada sewa di mana? Sana Kedalakan di Banjar tu. Oh, rumah sendiri, rumah kawan, rumah orang? Rumah staff juga. Oh, ada? Dia buat kan sewa begitu. Oh, wah, syok, oh. Banyak terus orang auntie kenal. Lepas buat ini. Oh, jauh kan, pusing sudah. Iya, jauh. Apa boleh buat, karena buat ini. Flyover tu kan? Oh, tapi okey lah nanti ni kan sini. Tidak sudah berapa anu. Ya. Bah, ni nah. Ya. Bah. Terima kasih ya. Oh, terima kasih. Okey. Bah, nanti jumpa lagi lah di Keningau. Okey, bah. Terima kasih ya. Okey. Bah, bah, pelan-pelan. Bah, bah, siap kasih susah jauh nak pusing. Bah, okey. Ini ada bos penjara ni. Bah, bah, jumpa lagi nanti ya. Okey. Okey, kita mau sampai sudah di office MyKad. Oh, gitu. Sama kalau macam kira berjaya lah lulus kan, lepas tu step seterusnya apa mau buat tu? Dia ada dua sekarang. Kemungkinan kami akan edarkan balik lah untuk kita buat sama proposal. Oh, gitu. Sebab ini kami ambil 448. Kalau ratio yang diminta, kami memang kena 405. Oh, begitu. Okey, siap sudah urusan di pejabat MyKad. So, sekarang kita jalan pergi mana? Pergi CP lah, kan? Okey, sekarang kita balik di Bandar KK, kita naik bas Sapon. Okey guys, saya turun sudah dari bas. Tadi kan kira-kira mau pi CP bah, tapi bila saya tengok jam kan lewat sudah bah. Saya terus pergi cari bas, bas balik Keningau. Sebab kalau saya singgah pi CP lagi jalan-jalan memang tidak sempat toh. Dia terlampau lewat saya balik, gelap sudah. Jadi sekarang kita pi cari bas terus lah. Jom. Okey, sekarang kita di bas sudah. Dan memang tidak sempat pi makan lah. Beli itu je tadi. Boleh lah. Okey, nasi goreng pun ada saya beli dalam plastik. Okey, sekarang saya sampai Keningau sudah. Jadi, begini sajalah kisah hidup saya hari ini. Okey? So, sebelum mengakhiri video ini, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel ini, kerana subscribe itu tidak payah bayar, bilang si Tomatik. Okey guys, alright, jangan lupa subscribe, okey? Okey, bye.